ase amangana abeire gakoro kana ase social media echume yengima mwaro che umunyaroko lya ashirieta tumuhirwe Julie uguchanda omwana oli atigira lendo omaite chinga kichinyenge nabatogo tigera abaleli batulindira abana nabatogo nyoranga kero kende mirimo yabuchire amangana atokongera kegima twachi nakigoje tugoja koronyaruru bono omwana oyo iga watebekana kolengana namangana atuikirite inga kichamara kwa bona twaja begete ashembeo nelianga iga abege tubyara akanyara kobaka ko na chirweki na anti torture act section 3 kolende bare gotanga abanyanyimbo ngoligere bale bachikumubekera engendo nga attempted murder igobono amangana ya kongire chinga kichinyinge nabo konyoranga kwanyora model tori okara background check konyora mangana kongire babono tiganche ndigeno eno nanyora iga erinde ngende mirimo aseri tukoria lero chinsa ibire wega chinsa isetegoro CDT Marekani ya kati abo gushi Global Radio ngokoletera turumuro buri yasinchire abene kingma ebirengere bya ombiribi rangeria 8184759201 obate ya moto kweli baga gusebo igo 2134010095 erindo nyare ko ko kwana manaito chinsa meronge bere na inye se bali motuligeretie kero kende goraga ni commentation namba ya 2134010095 yuko bate noti elindo tegere muneko gote biotiko ujumbe amangana ya abeira makonko bwa mono ekero omuntu okongera watch kolija chibesa omanyitenga watigira omuntu akolendera omwana buya kwanyora ngo omwana bwangire ndagera ekero omwana akona kwange ndagera neimanyire imbiro obwana tukoligererie ndo manyanga omwana ombu yakolendo gusembobe bono obanyanyimbo bagote banga onye bono wasinyiru koleta no eno moiri elinda akolendera omwana inkyo bwana etokara batenga boko saba services kya CCTV erindobe kegabunka egenda yokolendera omwana lakini ngaibono toruchi onye twashinyirwenga abana baito ngaito go batiga emere motora aje tutige tolenda abana ayabano chinga kya bono maragaba abagushiglobalradio.com gose AGRFM enyolenga na otora shembe na achi semberonge bere nanye olino ntiri togendale niko pamoja nawe na niko hapa kwa ajili yako AGRFM tomoja chinsa ibire wika chinsa isa tuiguru ayabano